Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, pare ba daw? Naa! Napay ako silapan mo ako na ganyan. Maditial daw ko, di nakasarsarita. Kasarsarita kanto pa yun. Anyaya ti bagan. Makaungot kan sa. Udak lang aro din na maditial daw ko. Madetial daw mo. Ay, awanan dyan bagak. Nalipat akon. Sikan, tungat ako manusilap ka. Sukatak to patial daw mo itirabi. Good morning, Kapitan. Ay, good morning kagawad. Ay, imbag ta nakaisim ka asin mang padito barangay hall. Ay, ni kumpari ba dong anasabat ka? Kuskusilap. Hey? Ay, talaga ang maditial daw ni Kabadong, Kapitan. Ay, maawatam latan atan ay awan ni Marituyag. Ay, awan? Nagbakasyon ka na, kat awan ti agluto iti kanin na. Kat agtimpla iti kapin na. Iso, maditial daw na ita. Na, jak amo kastagayan. Din to, pa'y nasabat ko. Kat dinak to, pa'y inisuman. Kaasimat no awan ni Maritoyan. Kano kanayon ko makita nakapandimit iti tawa ti balayda. Asino ngay matisan maladingitan no awan matagluto iti kanina. Sapay saan na pa'y nga mo, no kaano nga agsuble ni tuyang na. Kapitan! Umaayak agreklamaw! Sige, Kapitan. Sangwam, day takaaruba da ka ba daw nga umay agreklamo. Sige. Ay, ano? Agtungtong tayo una. Makaung-ungetak, Kapitan! Wen. Amok, tayong bagam data. Isong arod nga umayak agreklamaw. Ay, anya di reklamo? Jay kaarubak alakay. Asino akarubam? Jay baset anak tong alakay. Nangisit nga medyo agkalbok. Wan, Kapitan! Numagnakit ko namlan asino? Wan, Kapitan! Iso talaga! Jibis ngay nakit ada iji tengga. Ay, naglaing kan, Kapitan. Amom sa jay ireklamo ka. Jak amaw, asino aya? Hanya kamutin, Kapitan. Ibaga mo ta, nagad-adumot apa sa kalim. Amom lang arudan. Ay, siya kung ti makaungot, no di mo pala ibaga. Ni Tata Badong. Anyat inaramid na. Nakaung-ungat, Kapitan. Agasem, bigbigatan, binugbugkawan nakit din. Nagadupay akaaruba mi tinakangag. Pay nga ta binugkawan na kangay. Jay kanong manok me nga imalatiw di arubayan da. Day jay laang. Katirason kumat, Kapitan, no apay nga imalatiw di manok me, gaputa kursunada na jay manok da ken ni nanatuyang. Awang matdakas na ngagpay suday ta. Jakman amo ni Tata Badong, no apay nga imungat-matan idi nagbakasyon ni nanatuyang. Alata kasaritak, agawid ka nga ro din. Apay nga apagawidan na kadagos. Dapat reklamam. Umayak mata makikape. Na, sapay awan ti asukar. Anya mata barangay hulday to'y nga awang manla asukar na. Na, ay ala, inka man lag timplan iti kapim. Magapam. Dita barangay hul. Nakita nga road, nga manyang iti inaramid mo dita. Inreklamo ka ni Tata Badong. Ni, inununaan na mo tayo. Inak kumamit ireklamo da jay. Kaing kalata ah. Ay, inak ta sambuto ni Kapitan. Kaya't ko, nga iso amis mo ti pangibagak iti reklamo. Wan, ingkan. Katsakbay apumanaw kantaw. Makikapi-kapay. Ada libre? Wan, adapay tinapay na ah. Ni, mayat ah. Sige, inka nga roday. Nanggaw di reklamo di karuba da Kabadong, Kapitan. Uwan nga ron. Ita, tada nagreklamo iti ugali ni Kabadong. Kasapulan a kasarita moon. Talaga aday tati aramida. Kapitan! Anyat may ipaikukin ka. Umaya man nagreklamaw? Na, may kadwan da ito yung nagreklamo. Ay, ala, agtungtung ta. Apay nga umisum-isum ka. Makais-isum nga raw, Kapitan.
Kunam nga umay ka agreklamo. Way, ang aguray ka mamay ta umisumakpay. Makapaisam nga mintiro payo kahit. Jak mo, no agong utakin ka unusan. Kapitan, sakbay nga agreklamo mabalin na makikapiak pay. Ay, may sakamot ang mangirarit iti kapay. Sika mo, kapitan. Italang mo nga umaya makikapay. Kagawad ko din! Apay, kapitan. Itimpla man dito iti kapi. Ay, wala, kapitan. Kagawad, pasurutam iti tinapay, ay sus, malugi ti barangay no kastoy. Mabsugayam ti may agreklamo dito barangay hall, kapitan. Ala, ibaga mo ti reklamo. Mabalin nga ilayon kung ti makipangal daw. Umay ka agreklamo, wano magan. Ramidam a restaurant ti barangay hulin. Anya nga ti pakipangal dawan tayo dito, kapitan. Ay, agreklamo kan! Ay, makaungot ako na sige, mga makaungot ka nga agpaiso kap. Disturbo kayo. Ireklamo ko ni tataba daw. Ha! Manan! Bun, kapitan. Agasem man, pinangtaan na tibiyag kaw. Tapay pinangtaan na tibiyag, maw. Diyan nga tarakan ko akaldeng. Di mo kunay na napanmit na kialate iji arubayan ni Paribadaw. Saan, kapitan? Nagme. Kasjay, nagme lang di kalding kaw. Nagme-me? Kuna na? Saan, kapitan? Me! Kuna na lang. Agungat-mat tayo. Bayan ta kasaritak tuman, dahi ta apari ba daw? Uwan mang kapitan, ta saan anasaya, dahi dyan nga naramin ta kanyak. Makaungata na talaga saan anasayaan. Madit, agpangpang ta. Talaga mapanmun kasarita ni kumparem abadaw, kapitan. Uwan ata na, duwan ti may nagreklamaw. Inka nga din, kapitan. Sakbay amanayunan pa ay dagiti agreklamaw. Awan pa yan, ti kapikan asukar. Ang mga noadan tumanan makikapikan, makipangan. Anya ti kayat mau, kapitan, erikap konday ti barangay hall. Sana? Ay, total, awan mat ni Maritu yung analaing agreklamaw. Ni ngay pari ba daw? Ayun, anya. Ano sa tayo na pagkapian na kita agreklamaw? Agam, padasat pa akasarita ni pari ba dong? Yaho! Pari ba dong? Yoho ka dito nga. Ay di ka gungungit, dada pumangit ka. Sige, kasta. Karkaruan na kapaungatan paray. Amok ti pagkaskastaam. Gaputawan nito yung anya. Ay, makasangit-sangit akong pare. Isan! Laklakayan ka ngagsangit. Nagrigad gayam na awan ni tuyang ko, pare. Amok nga awan agluto iti kanamkan agtimpla iti kape. Ay, saan laday ta, pare? Maawatan ka. Diyak pa yun makadigos. Tawan sumakdaw iti pagdigos ko. Salbag ka. Pati pagdigos mo ni Marito yung tiagsak daw. Ay na, nagriga tayong biyag ko. Tiyag may siya. Kan na yun laeng. Na, Si iliwakan ka. Ambok tituloy na pare. tuloy mo pare Una. Hanggang talaga analiday tiyag may sa pare. Bayam tatulungan ka. Tulungan na. Liwliwaan ka, takumpare ka. Imposible di ka agkatao iti aramidag. Wah! Na, anya ti panagkunam kanyak pare. Ha! Ubeng. Kwa. Arami din na mga ubing-ubingan. Kung na no marayaw ka Ay, saan? Saan ka marayaw, apulos? Na. Di pumanaw ka man langan, pare. Kikyan ka man. Ay, saan naklatama baka tama? Na. Uray kikinak. Ay, madanog kan sana. Pumanawak langan. Ang sakbay pumanawak. Ibagak pay kan ka nga addo akarubam anang ireklamo kan ka. Ha? Inong ungtam sa kano ita. Isuda ti ungtam. Sana siya. Ay jak kayatan nga dapay mangireklamo kan ka. Sa nagaputawan nito yan. Kastante aramidem. Naggap-gapwam aya. Itay pa'y analuto ti sidaan. Napan ko binisita ni Pare Badong. Damag ko abinog kabugkawan na kano dagiti kaaruba na. Wala dingitan tawan kano nito yan. Di kat agragsak. Taawan ti kanayon amang sermon kan kwa na. Awan kano ti agluto iti na imas asida na. Iso aka asimay.
Kat nukunam amapan mo padigwan. Apa imbagak dayta? Katwan, imbagam sakbay amapang ka ije barangay hall. Wang gaya ma. Malagi po, hindi nasabat ko ni pare ba daw. Dayta ko mati ibagak kon kwa nangam nalipat ha. Na, ay, awanen ti ipadigom. Apa nga awan? Ay, kat si daam inluto kon dya karne ti manok. Para ka di kumparig dayja ba daw. Gaputa naladingay. Isakripisyok ti si daag. May samalukong. Na, Oh. alaman nga rod no maaramid mo dayta. Si kapay ti mangi sakripisyo iti si daan na. Ay, awan lat ammo kon intay. Kapitan, thank you. Para itian niya kagawad. Dayta awit-awit mo anak ka malukong. Sigurado nga ipadigom kanyak. Para ka ni pare badong dayta kagawad. Kunak man no para kanyak. Di na pa'y pulos pinadpadiguan mo, kapitan. Kwa, inton maminsan ka di. Maawatam kumati ka sa saad ni pare badong. Oh, ay na. Nabsuga ka. Mayat titimpla na di pinikpikan ngayon padigong paray. Anya, ayos ka na. Ayusin paray. Nabsuga ko naman. Di mo nga ro din bugbugkawan kan pangtaan tibiyag dagiti karubam. Sa atin paray, tabad day ta. Talaga mo't ngamin abad. Good boy akaon paray. Urawan ni Tuyang Mau. Agluto kan iti kanam. Tapno saan ka mabisinan? No ngay padigwan naklatan paray. Ha! Ay, kanayon kidain. Di naktupay pinadpadigwan pulos. Ay, san pa aya? Pwede malagip mo, pinadigwan na. Kasla pinadigwan kami day. Awan pay. Uray lagi pa. Mabainan ka lang. Awan malagip mo. Mala, padigwan ka. Intun sumangpin ni Tuyang kau paray. Rumbang lang Ang amanyat marik na. Naladingit ka pa lang. Kasla kayat kuti kapi paray. Ay, agtimpla ka matun. Damag ko nga dalibre akapi ija barangay hal. Mabalin ka day, makikapi ija paray. May sakamit. Ang intagaron. Day takit ti kay kayat kuking ka paray. Uray saanin nga gawawid ni Tuyang kau. Basta da ka paray. Ay di ka man agsasawi ti kastata. Mga no da makangagkan ka. Kat ibagada ka ni Tuyang Mau. Karkaron, asaan nga gawin? Kulaklaan mo ta paray. Nga mala, umayak makikabay, paray. Ay, kapitan, kantata badong. Kasta, tipudno nga agkumpare. Agtinulong da, anyaman ti mapasama. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, anya dayjay nga uni maray. Motor dayjay nga agan andar, maray. Akin motor. Motor ani, kapitan. Tumalyaw ka nga, hindi ta balayda. Nay, adda baro ang motor ni Kapitan Imbagla ka no apag-service na. Nangalaan na ngay nga ta iti inggatang na iti dayta ang motor. Urnong namot Imposible ang makaurnong ni Kapitan. Apay nga imposible. Kat adamot maaw-awat ta nga honorarium na. Uray pay. Ni badung kaw, santo pa'y ang makagatang iti motor na. Kat ado mga mintibisyo na. Ti kunam kitday, nagkurakot ni Kapitan, iso ang nakagatang iti baro ang motor na. Ay, puunay matday ta apanunot mon, maray.
Gaputa nakagatang iti motor na, nagkurako ta. Nagmayat ti andar da ito'y baro ang motor ni Angela. Ay nakwarog, paandar kamutla a paandaran. Kas kamutla kendi angkel mo. Pagandaran na a pagandaran day ta motor na. Banurburan na pa'y. Nagmayat mo't nga minadengdenggan. Ay idepem day tataamangan no adama ko na dagiti kaaruba. Tanya ko mati makunata. Maringguran da nga rod. Sige man lang ay. Depekaw. Maribanang, kabarbaro matay motor ni Kapitan. Ay, manipod na gatang na day ta a motor na. Isulatan ti aramiden na. Timang pomponas iti motor. Ay na, ibagam asaan na unay apagandaran day ta motor na, Maray. Taapay. Kano imbaga kanyak ni Marituya nga isukan no anak kagatang ni Kapitan iti motor ta nagkurakaw. Ay sos, ay, saan mo't nagkurakot ni Inting Maray? Kinapudno na, dua kami anagururnong iti inggatang mi iti motor na. Ay, maringringguran siguro iti andar na. Iso anak ko na dayta, Maray. Kuna kun ket, talagang adda marengrengan iti andar dayta a motor. Nanatoyan! Ada baro a sapatos ko. Damdamagak kaya. Ibagbagak lang Tanangin na daytoy a sapatos ko. Nangina. Saan mo't anapintas tilangan na? Saan mo payabagay? Ay, bagay ko Ay na mas bagay ko no siyak ti agusar. Itaak lang nakapag sapatos iti nangina. Tanakalako kami kanila kay ko iti mula mi anatang. Nagpasikat ka mo to? Saan kong ay paspasikat, nana? Ibagbagak laang. Sanak nga umapal. Tasya, kabailak ti gumatang iti mas nanginginangam iti dayta sapatos mo. Apay ngay nga rod. Asaan ka makagatang iti baro at tsinelas mo? Ay, saan mo abibiyangan dayto'y chinilas ka ta original daytawi? Abot meten day tamukudan ti tsinelas mo. Iso ang nagdadakkelan ti rangyad dagita sakam, nana. Naguyaw kamutan. Gapula ang tabaro dayta sapatos mo. Saan mo nga ruda bagay? Apay ngay akasla kaguranak meten, nana tuyang. Kaguranak ka di? Gaputa baro ti sapatos ko? Nagkuna, saan mo abagay day tabaro a sapatos mo? Ni man nana tuyang. Kasla kaguranak pa'y. Ay, no makita na nga ron da ito'y baro abag ko akit. Amangan nuguraan nakmait. Padasam man nga ipakita, nana. Ay, talaga, baro na ito'y. Ken madlaw mo't talaga abaro. Nakabitin pa'y lang titag price na. Ay, talaga ajak pa inikat. Tapno madlaw abaraw. Apay, aglaklako ka itibag. Ay isaan? Apay ngay nga da nakabitin a presyo di tabagmaw. Ay, tapno ipakitakin ka. Abaraw da ito'y anagatang ko abag. Ken kita nagngina. Kabaalam ti gumatang iti kasta kangina abag. Nagngina niya. Amangan mo't no sinukit mo lang dayta. Anya sinukit nga ibagbagamay. Ginatang ko day tao. Ay sandak man apasikatan, takabailak mo't ti gumatang iti nangina abag. Ay, Wana, nangingina pa'y angam iti dayta abag mo. apay nga raw na pisnit mat day tabagmaw. Ada pa'y abot-abot na. May sakamot ana uyaw. Ay, mapan ka makitsinda kasta tibagmaw. Na takatawaan nak. Ay, saan ka man lang napanpansinan? Kunam no asino dadag ito nga gat-gatang iti baro agam gamit da.
Ha? Ay na, pakarurudam aya, kat adda nga rud igatang da. Marurudak ta nagpapasikat da, Maray. Ay, uray ni Inteng. Karurud mo, gaputad da baro ang motor na. Ay na, permimot ang nagtagariday ta ang motor ni Kapitan. Ay, gagangay na je ni ti andar na, Maray. Gapula ang tabaro ang motor. Paandaran na mo titikas tauna yun. Ako namlan ipasika na launay mo. Marituyang, saan nga ipaspasikat ni Inteng ti motor na? Madlaw mo't ang napasikat ni Kapitan. Ay, di mo ibagbagat ti kastamare. Kan kangro na an iti amin. Di mo panunutan ang nagkurakot ni Inteng iti inggatang na. Na, adaya mo't imbagak a kinurakot na. Mare, adda nang idanon kanyak akasta kano ti ibagbagam. Kunaklang mo't akas la kinurakot na di inggatang na. Ay kat isumot lang ti papanan na Ay, tila pampanunutam mat, Mare. Maday ti kasta, di ka agbalin a managata. Apay nga tagay, adinak matan pampansinan ni Marituyang, no kasta nga agsabat kamay. Adda siguro na ibagam amaday, Mari Maria. Nagsabat kami lang, idi kalman. Impakitak pa'y kankwana to'y kagatgatang kwa bagkaw. Apay nga men nga impakitam kan kwa na. Ay, kaipasikat ko mata. So, akinagura na kan. Anya? Wen, kasya talaga ni Mari Tuyang. So, ano ada baro agamit mo? Saan mo nga ipakapakita kan kwa na? Ta sigurado, akagura na ka. Nana Toyang, lumabasak pa dito balay yung Ha! San ang mabalain alumabas ka dito'y balay, May? Apay ngay nana. Iparit mon ang magnaak dito'y sangwanan nyo. Kung namula no asino ka, nakalalastog ka. Anya aya ti inlastog ko kan ka, Nana Toyang. Di ka man agindadamag. Ay, Nana Toyang, sakbay nga agunget ka manen kanyak. Kita amday ti kagat-gatang ko at tsinelas ko. Ay, pumanaw ka! Di nakasarsarita! Basol ko manen, abaro to'y tsinelas ko. Kagawad, anya ngay nga tati aramidak. Taparitan nakmatan ni Nana Tuyang alumabas di tasangwanan ti balayda. Day, apay ngay ka now? Kuna naanalastugak ka no. Impakitak lakan ko na di kagat-gatang ko sapatos ko. Awan ano impakitam? Apaan na ka talaga? Kastamatan, idi impakitak di baro at tsinelas ko. Talaga, akagurgura na kan. Iso ano adda baro agamit mo? Saan mo nga ipakpakita kan kwa na? Ay, wen kagawad. Amok itan. Maray, nadamag mo ka day. Adda sale ijay ilay. Gamit ka no iti kusina. Naglalaka ka no. Wan, Maray. Nadamag ko maday takot. Kunak ano, di mo pa'y amaw. Iso nga rod ti umay ko ibagakan ka. Ay, intan tuman gumatang. Ay, hud Maray. Nabayagan akayat ko agumatang iti kaldero ka. Ay, uray siyak. Ado, ti kayat ko agatangan. Tanabuong-buong matanda iti pinggan kan malukong may. Sige, Maray. Mapanta nga rod inton bigat. Kasanungay gayam ni Marituyang. Itugot ta ka day. Ay, kayat daya mo. Patsyam no kayat na ti sumuraw. Nay, nagadunda kita ginatgahatang yawan tay. Ay, nalakalaang dagitoy, kwarog. Ang ado ti ginatang ni Mari Kwanang. Nakasilda ngamin itakay. Ayan. Banang! Anday, ni Mari Tuyang. Ay, umunag ka, Maray! Umunag ka. Ipakitak man kan kwa na dagito'y baro agamit ko. Day! Addan samot ar-aramidong Maray. Ay, wen Maray. Ururnusak man dagito'y baro agamit ko dito kusina. Kita mo.
Nakagatangak iti baro a pinggan. Mallo ko. Gimatang ka. Sige, panawan kayo pa'y. Inak pa iti parangan. Ay, wun mare, ay naglalakad na kito, isi ka. Apay ngay, nagmisuot ka maten. Gatang gatang. Na, ay no kayat mo akat itid kun kan kadagito'y daan agamit ko. Kayat ma? Ay saan? Anya ti ipagarok mo kanya agbibisain? Kabailak met ka ti gumatang iti baro agamit ko no kayat ka. Agawid ak man langan. Ay agawid kan talaga, ha? Nagpasikat ka matay. Gimuran sa mutan. Adda nga ta na ibagak, amaday. Anya tigatang, maray. Sanak agumatang. Umayak agungag. Apay ko mga umay kagong di taoy. Dua kayo kin ni Maribanang anapan gimatang iti gamit na ijay ilay. Ay, kasta timbaga na. Nagapuak ijay balayda. Impakita na kanyak dagiti baro a pinggan kan malukong na. Dua kami anapan gimatang. Kat amo maray. Nakagatang akmat iti baro a kaldiraw. Naglaka, adapay buy one take one na. Kasta? Saan da kan nga inayaban, taam mo miasaan mo akay at gumatang iti baraw agamay. Saan tayo nga ruden nga kukumare no kasta? Apay nga kasta ti saong maray. Adalaang baro agamit may, kagura na kamain. Awanon! Aglilin pat tayo nga kukumaray no kasta lang! Nay, ninsamat kumarik at uyang to'y masabat ta. Iso, nana. Ay, sos. Nakamisuot manan naggapaw di ta tersena ni kagawad ko nga nang. Di tayo tinagapuan na. Nana. Di ta tinaggapuan na. Ay, makita naman nito'y baro abag ko. Karkaro nga agmisuot. At damot din akaguranak, nana. Ngamin, suot ko da ito'y baro a sapatos ko. Ay, magnatan di tabalasew. Tapno saan na tamasabat. Narigatan. Nana. Nasaysaya at adatan timang liklikan ko, na. Ay, wait. Jakla kayat timakusilapan di padak abakay. Ay na, maray, kinaguranak ni Marituyang. Naibagak nga main nga ado tinagatang ko baro agamit ka. Ay, si kalaang aya. Ad-adapay kanyak, Ay, madiday ito'y nga ugali na. Ay, awanan ti mabati agayem na no kasta na laeng. Uray to, pa'y dagiti karuba na kat kaguradan. Bay antan, maray. Baka amiris tumat la siguro. Waraw, Apay na natuyang. adaman la umay ko istoryaan ken ka. Istorya? Sana reklamaw? Ay saan? Rugyam nga rudin ti ag-istorya. Awan mo ti mayat amakisarita kanyak. Likliklikan da kung dagiti kaaruba. Sana ko na mas daaw. Dagiti kukumaray kuskusilapan da kaun. Katsikan samat ti mo na ng kuskusilap kadakwada. Wan ata nasakit gayam tinakam ko. Agasaman, nagado ti ginatang dagam gamit da. Day takat ti madikan ka na natuyang. Kaguram dagiti gagayim maw no adda baro agamit da. Apay ngamin aya naapal ka. Ay, wan nga raw. Maditi naapal ataaw, nana. Nangag mo day jay, maray. Ay, paandarin manan di kapitan jay motor na. Kat agungot ka manan. Saanan na, apay kumangay. Awan samot nga mintimayat ang makisaritakan ka. Iso ang kapilitan ngayon may kamanan di titirsinak. An-anusan kan akasarita. Tapno nga damot gumatang itilakaw. Ay, naamiris ko ngamin maray. Asan arumbang agumura no adabaro agamit dagiti gagayim ko. Ay nasayahat mo no nakaamiris kan. Gumatang ak tumot iti baro agamit ko.
Tapno sa anak ng mapapal. Kadwanda kanto kan ni Mari Banang. Tapno saan mo ako naan nga aglilinipat tayon nga agkukumaray. Ay, nanatoyang, madingamin tinaapal at taong. Ala sigay, dinang tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebotazo. Sound effects, Mean. May sapay asagot kada kayo, di MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tigatanga marituyang. Apay ang nakasapsapa kat adda ka. Kaluklukat ko pailaag. Oh, maray, nakunos manen tarupa mo. Di ka kadi agrup-rup pangit, maray. Ta umadaw ti wrinkles mo no kasta. Apay nga may gadda ka. Umayak ko mga rod, umutang. Ay, kuna, kun ka. Umutang ako maiti kapi ken asukar, maray. Ken nayunam ko maiti tinapay. Ken itlog ko ken noodles, ken tuyaw. Ay, anyan. Nagmalas matanday ti nga aldaw. Buena mano nga utang. Nagpuskol matan ti rupam. Talaga nga awan babain mau. Ala ka din, maray. Sa nabalay, taag kumari tamaw. Ken nagbayad akto ka di. Saan kumot nga itarayan ka? Ay, awan utang. Apay, saan mo ang maawatan daytan nakapaskil di tasangaw, maray? Awan utang ita. Nubigat, adda. Ay na, idi payla ang good ang nakapaskil day ta dito'y sangot ti Tersina, maray. Apay, di mo maawatan ti kaya ta sa wenday ta. Wendaw, talaga di ka makaaw-awat. Ala ka din, maray. Pautangan na kaun, taawan ka nun mi ita kinibadung ka. Uray anya ti ibagbagam, saan ka pautangan? Pweh! Nagatidog na eksena! Ngam di ka mo gaya magpautang! Awan serbina! Ha! Inak manlangan! Pweh! Naa. Ibaw! Di oray pa'y gumora ka. Anya kuma. Oh, dayto yan jigat gatangam, nineng. Balor ti 5 pesos nga asen. Ha? Kasta ti balor ti 5 pesos, apong kuanang? Wow, nangina itan ti bagatang. Ala, agawid kaan. Awan apong. Inakon. Hangam, apay anak basit daytoy nga asin, apong kuanang. Kasla kagudwala ang akutsara daytoy. Kasta talaga ti kabasit ti balor ti 5 pesos online, nineng. Sige apong, inak nga rudan. Apay, nagngina mo ti mantikam kagawad. 120 pesos ti kagudwat kilaw. Overpricing ka matay. Kagawad ka pa'y mo't nga raw. No demo kayat, saan lang? Nangina unay kagawad. Mabalin ka di nga ibabam ti preso na. Di oray ko mas 20 pesos no isaw. Ay, sana mabalain. Ngamin na amin ang magatang ita. Tangimin na ti gasolina. Unang, sumramot ti ganansyam, kagawad. Kagawad ka pa'y mo't nga raw. Ay, subardengkan. Sana ko na gumatang, kagawad. Inak gumatang iti sabali nga istaur. Ay, ingka lang. Awan na sakit, abakrang ka. Marikwanang, gumatangak man iti bitsen. Anya bitsen, jay kabasitan, wano jay kadakulan. Diyay nga'y balor ti sangapulo. Ay, awanan ti sangapulo itamaray. Jay balor ti sangapulo ako nam, kat 20 itan.
Ha? O anya, gumatang ka? Mala pumanaw ka no di ka gumatang. Tada pa'y aramidag. Sige man lang. Adto'y ti 20 pesos ko. Sige, talaog tikat gatangaw. Kagawad ko nang, apaya nang nginatilakom. Asin 5 pesos tim pagatang ko ijay apaw. Ngam kagudwat ko tsara lang tintin mau. Adda aya ngamin balor ti 5 pesos nga asen lakay saryaw. Sigud may tamangtid kay titingay. Ay wan, ngam nang hinaitan. Ti 5 pesos itan, kagudwat kutsara laeng nga asen. Naghinamot launayan tasin mau. Adaya na laka ita. Ngimmi na ti gasolina. Bimabaman ng manulaang mat. Adayo lata dakdakkel ti ngimminaan na. Anya nga iti pakay na iganti kagudwat ko tsara nga asen iti ngimmi na gasolina. Ay awan panawon ko makisarasarita kan ka. Ibagam kit din no anya ti gatangam tagawid kan. Sanak agumatang. Imay ko na imbaga ang ngimmi na ti asin mau. Na, 5 pesos lang, agrekreklamo kan. Wala ta kagudwat ko tsara lang nga asin tintin mau. Sigud mo talima ko tsara tititin mau. Nagrigat ka mo ta makaaw-aw at lakay sariyaw. Mala, agawid kan. Manipo dita, saan ka may nagumatang dito tersinam? Ta overpricing ka. Saan di saan? Awan na sakit, abakrang ka. Nay, marituyan, naggapuam. Ay, nagapuak ijay istor ni Kunsing Maray. Napanak imutang. Si Kangay, papanam. Ay, inak man ijay tersena ni Marikwanang. Inak gumatang iti sabon. Ay namaray, ingkalaangan ijay istor ni Kunsing tanalaklaka. Overpricing ni Marikwanang. Aya, Wun maray, ang tapno mamati ka. Sigay, ingkalata gumatang iti tersina na tapno mapaneknekam. sige Maray. Mapanak ijay tersena ni Marikwanang. Sagmamano day loaf bread mo, Marikwanang. Day taman tigatangak at tinapay. 120 day talop bread. Ha! 120! Ay, sobramat ang hinanan. No di mo kayat, saan laan? Ay, nanginaunay, Maray. Ngimmi na ti gasolina. Iso ang ngimmi na itaamin alakaw. Ang sobramat, Maray. Ordinary lang mat day alof bread. Ang 120? Ay sige, no di mo kayat, saan lang? Jak pagtatak ko na takwartam, paganaanok takwartam ngay. Inka gumatang iti sa balay. Ay, disturbo ka lang. Ay, talaga nga inak gumatang iti sa bali nga store, Maray. Agasam nga iti 120 pesos alof bread mo. Di uray 80 pesos kumamot Di ka di makaaw-awat. Ngimmi na nga rod amin nagagatangan. Sige, tainak iti sa bali nga store. Nanginaunay day ta loaf bread mo. Idinto ta day tamot kat nalakalaang kumaaklase ti tinapay. Lalakaan day ta, Maray. Kwarog, arkilaon ka man, tamapanta ijay ilay. Inak makitsenda, gumulpi ak iti abastumi kanya angkel mo. Sige hantay, tauray siyak. Gumulpiak mo tan iti abastaw. Wen kan tulungan naktumatan ang makitsenda. Tasikan to ti agbagkat. Unantay, ita ka din ngagpailita. Wen, agdigo saklaeng kat mapantan. Sige nga rodantay. Agawidak pa itaindak matagdigaws. Tapno sanak nga agatling ang. Wen, kwaro. Ituya ka nga gura iti tricycle. Saan mo mat siguro ngay parait kagawad? Ay, saan ka nga aguray di tasango ti tersinak? Makasali ka di tayo ti gumatang. Awan to pa ti umay gumatang. Kasanaw, kat si Katimalas, ala, pumanaw ka dita. Di ko namkit de, awan gumatang ta overpricing ka. Di ko Kitam na kita lakaw. Nagadupay lang, nay.
Kaslawan gimat gatang. Ay, ado, tigim matang. Overpricing ka nga may. Isong awan gumatang itilakaw. Nay, adan tricycle. Para! Inakaon kagawad ko nang. Inak gumulpi iji cindaan iti abasto may kaninenay. Apong kwanang, apay nga awan tattao dito itirsena yo? Ah, itay kakadipay dita sango ti tersinak, nay. Wen mat, agtugtugawak ditoy. Anya ti aramidem dita. Agtugtugaw laeng, apong kwanang. Itay pa'y agsapa nga dak ditoy. Anya? Di siguro nadlaw apong. Ngamin, nakatapaya ka matlatan ngagmalmalam. Ha? Siguro, agparparikot ka apong. Ngamin, awan ti umay gumatang dito'y tersenam. Idinto ta adu ti agturong ija istor ni Tita Kunching. Naa? Agpalpaliiw ka ka din, nineng. Wen apong, agpalpaliiwak, no apay nga awan gumatang itilako yo. Naa? Nangina nga min unay tilako yo, apong kwanang. Aw, at titipichay maribanang, para manan kamot ay itimula mi apichay. Ay, nagsaya atin marituyang. Ay, kat pagyamanak unay Si kalaeng tikak maray, saan ko nga ikan ni Mari Kwanang taimot mo? Ay, kat pagyamanak tapadawatan nak itipitchay, mare. Wun ata saan kamot naimot kanyak, iso asaan kamot nga imutan maray. Ada nga rod kwartayon, maray. Ta nakaapit kayon itipitchay, yaw. Ay, kat ingkantuman gumulpi iti abastuyo kan ni Badong Mau. Ayun maribanang, tadamot naglakwan mi iti mula mi apichay. Ay, uray syakmet amaray. Gimulpi akmet iti abasto mi kan ni Inteng. Tamasadutak amapan gumatang ija istor ni Kunseng, tadayo. Kan nanginamot unay tilako ni Marikwanang. Dayjay abaak. Kita ekman ita, no adda gumatang itilako na. Imaut, di na kaya't apautangan. Nasayahat mutlaeng tadi nakapinautangan. Ngamen, overpricing. Iso anasay sayaat laangan agumulpikan ijay ile iti abastuyo. Word maray, kasayaatan dayta. Lakay sa riyaw, naimbag ta, nakita ka lumabas dito tersinak. Apay pinayapayan ng kagawad. Mga no, kayat mo, ti umutang itilakaw. Umutang? Ipautang kulangan. Alan, mangkita kan iti utangam. Ipautang maun tilakaw? Wanan itad ko ni itinalaka. Ay isa anak nga umutang. Ngamen, araw ti abastumi ka ni Neneng nga apok. Jak pagtatakunan tilakaw, ta mga expired pa yan. Anya? Ay, saan nga expired dagiti lakaw? Di ka agsasaw iti pakadadaulak lakay sa riyaw. Apay, di mo amawa na dadahal kan. Gapo iti overpricing alakaw. Wan mag, iso nga awan umay gumatang iti lakaw. Tanangina unay. Maray, umay kaikan iti kamatis. Adu ti bunga ti kamatis ko ijay likudan ti balay may. At tawi. Ay, agyaman unay, maray. Ay, wow! Nagsayatan. Adda ilaok ko iti tuyo kan bugo. Ay, wuna, nagaduti ka nuknukasta. Ay, uwan gayam, marituyang. Saan tamutan anakit kita ni Marikwanang? Kumusta nga tamutan, jay tersena na? Damag ko nga rod kat pulos nga awan gumatang kadagiti lako na. Ay, uwan nga rod. Nadamag kumutday ta. Sino nga'y mati gumatang itilako na anakangin-ngina? Uwan nga rod Ay, umay kamaray. Mapantaman agin lalabas ijay tirsina na. Uwan, maray. Mayat day ta nga imbagam. Sige, mapantan. Suray, kagawad ko anang.
Ngam sana ka gumatang itilakaw. Lima basak lang dito itirsinam. Tamapanak di tabalay datata sa riyaw. At dala ka no ibagana. Aya, Pinayapayan nak nga main. Iso ngay masidegak. kwa. Gumatang kan itilako kwaraw, ta ilakako ti presyo na. Ado ti abas tao. Iso asana ko na gumatang. Sige, inakaw. Ay, mabit laeng, kwarog. Mabalin ka di at tulungan nak. Agawis ka iti tattao agumatang dito tersinak. Sana balay ta. Saan nga overprice? Trabaho pa na ita. Diyak masangaw, kagawad. Sige, inakaw. Marito yan. Kita ni Marikwa ng dita tersena na. Nakatapaya mo. Agparparikutin na. Ngamain, awan apulos gumatang itilako na. Nalabit akas tamare. Oh, kasanaw. Asit ganta ka day. Si Kaman no asit ganta. Saanan, jak kayat. Maditerik nak iti panagsungsong bat na kanyak iday. Di na kanu pagtatakkunan ti kwartak. Un nga raw, nakatangtang sait. Akas laawan kayat na iti sabali ataaw. Ala nga rod, agsublitan ijay balay, mare. Inta agluto, ta ijay tan amangal daw. Apay anag katawa ka nga itinapigsa. Kitaon ni Marikwa ng maray. Timalyawon ka data. Nakita natan. Nala, intakit din. Amangan no ko na napay apalpaliiwan ta. Wen maray. Intaman ki di agluto iti toyaw. Bagay na tay kamatay sa... Wen mare, naimas tituyaw. Marituyang, naimbag tayo masilig ka dito tersinak. Katun ata pinayapayan nakmoy. Apay maray, ada ka di bagam. Maray, mabalin ka di atulungan nak nga gayab iti gumatang. Sana balay ta inlaka ko ti presyo dagiti lakaw. Ha? Kan, mabalin mo ti umutang dito tersinak, maray. Ay kwa, saan akon nga umutang dito tersina maray. Nga main, kanayo nakton agumulpi iti abas tumikin ni badungkaw. Kan may sa, agbubuot mutan dagiti lakom. Kita umandeta tinapay na. Ha? Aywon, nagbuot gaya mo dagita tinapay. Talaga gayam nga awanan ti mayat agumatang dito'y tersena maray. Huwag nga rod, maray. Maray, kaya't ko kumatiag sorry iti maday, panagsasaok idi kada kayo ka ni Mari Banang. Mawanday jayan maray, lipat mo. Sige Mari inakaon, tamapan akon ijay balay da Mari Banang. Taing kami mangan iti ice cream ngay naramid medical man. Sigay, inakaon, babayaw! Ay, basol ko ti amin. Emi kay dagiti kumarek. Kan awanan ti gumatang iti lakok. Kasanunday toy. Madadaol samot tan dagiti lakok. Taawan mayat agumatang. Ay, kasano itan. Ay, kagawad ko hanang. Overpricing lang arudan dagiti lakong. Saan preya na saya at ipanagsasaom kadagiti customer mo? Anya nga ita, agbuutan dagiti lakong. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebutazo. Sound effects, Triple R. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengag. Bueno, ladies
ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Yan, lumabasak man, ito'y paraangan niyo. Aywan Don Gudaw. Hey, wala ka mo gayam dito'y paraangan datuyang banang. Wen, Don Gudo. Umayak man ang painit ditoy. Apayadyak makit-kita na badong ken kapitan. Napan ijay Pangasinan ni Badungkaw. May salawas na kanu ijay. Nagbakasyon mo't ni Inteng, ijay laon yon. Nay, di pa kit agpada kayo ngagmaymaysa. Wen Mabalin mait nga umay kayo kan-kanduaan. ha? Awan mo't dakas na. Na, Total, agmaymaysa akmat itibiyag. Na, anya ti kayat mo asawang. Kabayatan nga awan da badong ken kapitan. Siya kon, ti kadkadwayo. Ha? Apay akas ta tinapanunod mau. Kaputang may sa akitibiyag. Ono saan, dakayon ti umay balay kaw. Maburing ak ngamin di tabalay ko kay. Ha? Ay, kwa. kwa, di mi pa'y masungbatan, ta ibagbagam, Don Gudo. Awan mat dakas nga ramiden tayo Ag-enjoy tayo laeng, tanay. Boring, tiyag may sa. Kasano, kadkadwaan ta ni Don Gudo. Sana balay, taado ti kwarta na. Wen maray, iso nga umaykan. Tamapan ta di tabalay na. Agur-urayin dayjay kadata. Anya nga iti aramiden ta ijay balay na. Basta mapanta. Sa bagay, awan mo't kit di ti aramidak ita di ti balay. Iso sige man laangan. Mapanta, marituyag. Aday ta. Ada red wine. Naimas na ita nga arak. Ada pa'y pulutan tayo. Ay na, ay, nagmayatan Don Gudaw. Nagimasan day tapulutan. Tinuno akarnay babawi. Jack, magustuhak day ta red wine. Ay, naimas na ita. Nagano ti red wine ko. Ket nukurang gumatang tayo pa. Ay, nagmayatan ti kastoyabiyag. Malidlidayanak. Kaputan nabayagan ang nabaloak. Isu nga awan man na ti kadwak di ti balay ko. Ayan nga'y itandag iti anak mo, Don Gudo. At dada ijay Amerika. Unada ang mapanak ijay. Dak kayat. Na, apay ngay, kat nagmayat ti biyag ijay Amerika. Kasanon to'y balay may no panawak. Sa bagay Ala, uminom tayo iti red wine. Kanagpulutan tayo. Ay, ayos! Di oray man kanayon kami nga umay dito'y balay mau. Basta adda ridwain kun naimas apulotan, Don Gudaw. Uy, oray inal daw kayo nga umay. Kayat kulaw na. Kumatagak man iti sabon, marikwanang. Anya sabon. Aga masakbay na. Ada pa'y ibagakken ka. Anya day ta. Amom ka day, marikwanang. Nakitak da mariban ang kinmarituyang. Nagturong da dya balay ni Don Gudaw. Apay? Anya nga'y tinaramid day jay. Ay, jakab mo Aguray ka. Apay maray, napanunot mo tinapanunot ka. Ay, aguray ka. Anya ka di aya, tinapanunot mau. Ay, si Kagay, anya tinapanunot mo. Ni Maribanang, awan nila kay na. Ni Mat Marituyang, awan mo't nila kay na. Kat ni Don Gudaw, agmay-may sa ijibalay da. Amangan no. No karelasyon da ni Don Gudaw.
Kasta mo ti pampanunutan. Ay, wen maray. Ay, no kasta. Agpadat ay ti pampanunutan. Umay kayaw, tamangan kayaw. Da kayo ang manok ni Uncle Kaw. Ay, mas dawak. Tasaan pa ida pinakan yan tibanang. Nakarikap mo't namin to'y balayda. Sa dino nga tatin napananaya. Baka na, agraman dagiti baboy da. Unay niyan tibanang. Naliwayan ng samutan nga datarakan da, pakanan na. Nabarte kaksametan. Maray. I can't stop loving you. Mayat, maray. Alaman ni Ron. Isalam man may takantam tuyang. I won't go daw. I can't stop loving you. I made up my mind. Ay, maray. Mayat ti panagkantam. Kastametan ti panagsalam. Maray kalaag kinne. Ay, silay. Ala, Maya, ituloy mo ato yan. Tuloy. Sige, maray. Rugik maray. I can't stop loving you. I made up my mind to live in memory. Naipagag sa pamarikwanang. Ay, nagmayat matenti ni dagiti billet dita sa nga timangga dito'y paraangan mau. Wen nga rod. Maragsakan da ata, barumanan ngagsapa ita. Ay, wen, malagip ko, Maray. Ammo magkaday, asaan ka no anagawid ni Maribanang idirabe ay kunan ni Kwaraw? Ha? Nagturugan na nga'y. Amangan no balay ni Don Gudo, ah! Anya? Sige. Agar mo sartayaw ta, nakaluto kayong magtaniti ka ng tayo. I won, Don Godo. Linuto mintay longganisa di taref mo. Kantay tinapa. Kad nagprito kami iti itlog. Nagkirugak mo iti inapawi. Mala, agar mo sartayong arunay. Maimas ko talaga timangan, tada kayo kasangaw. Don ko daw. Kaya't mo ka di akanayon kami nga umay dito'y balay mau, tapno addakad kadwam. Kaya't ko imbagak mo tinday ta kada kayo. Awan parikot iti dayta. Sige, kanayunan mi ti umay dito'y balay mo. Don Godo. Mas daawak man, Mari Maria. Saan matan nga umay da Mari ba nang kan marituyang dito'y tersinak? Si kalang mati umay. Nadlaw ko maday tamaray. Di sida ka day iti inaldaw. Mas daawak ka talaga. Inaldaw sa ngamin na mapanday sa balay ni Don Godo. Anya nga iti araramidan da ijay. Ay ka mapandag papaaram akan ni Don Godo. Nagalasan. Ay nga masabagay. Anya nga iti bibiyang ta. Biyag na day ta. Ay, madi sana nasaya at dayta. Gaputawan da giti asawa da, kasta ti araramidan da. Ay, huwan nga rodman. Ay, na yan, dagijay adwa. Ang may ama, biyag na day ta. Awanan bibiyang ta iti day ta. Aday ta, tungit ko manang. Abay nga'y marituyang. Si kamot la kanayon ng timangabak. Wan nga raw, tultulagam samot na kita baraha. Hustawn, awan metlat serbina kanayon ak ngagtungay. Tawan met kwarta nga abakag.
Anya nga ron ti kayat mo nga ramiden tayo nga ay. Mangirwar ka kit di iti arak mo di tadun go daw. Aginom tayo manan. Ariglado, ano ti arak ko? Sige iti mangirwarak. Sige, tagluto kami ka ni Marituyang itipulutan tayo. In kayo lata, na iti kusina. Mangala kayo iti ref iti iluto yung apuluta. Tulumbang agpakan ni ante kadagiti manok da. Iti kastoy nga oras. Ngam nakakandado man ang day tabalay da. Sa dino man nga tanti napanan na. Close friend! Nay, si kamit gayam day ta close friend Violet. Nagapuam. Napan ko in deliver tayo palaban ni Mrs. Gaw di tabangay. Si kamot nagpakpakan ka dagiti manok na kapitan. Una, tawan da. Kalpasan ti panagpakan ko iti manaw. Isaruno kapakanan dagiti baboy da. Amom ka day, ti ayan ni Nana Banang. Diyak nga ro damaw. Kanayon mat ngawan. Naimbag ko man masapang agaway. Tagpakan iti dingwon da. Ing kakitaan ija balay ni Don Gudaw, close friend. Ha? Ada ijay. Aya? Kasta tinamuak ni Nana Kwanang. Anya? Anya nga iter aramidan day jay. Mas masahyan na kanaw ni Don Gudaw. Anya? Tonight, I gave the greatest performance of my life. Sige laang, Mare. I never lost control. Takalata. I played the Ganda ka pipe so lata, well. Sige, yagin do'y tamaribanang. Kakaiso na ngawan ni Padungkaw. Uray siya. Kakaisuna nga awan ni Inteng. Ura, no kayat yung rumar tayo. Tay kinagpasar ijay ilay. Ha? Siya kung ti makamit ti gastos tayo. Mang restaurant tayo. Ay! Sigay! Rumwar tayo nga rudan! Sige, ing kami pa'y agpulos. Agdigos kami pa'y mat-a. Agbangbanglo kami pa'y tapno saan mo't anak kababain kun ka dun go daw. Sige nga raw. Agawid kayon tayin kay agdigos. Ura siya, agdigos akmad. Ket urayin kayo di tibalay kaw. Taglukan tayo ti kotsay. Alright! Nakitam, jay ko siya limabas, Marikwanang. Jay kutsima ni Don Gudaw day jay. Damari ba ng kan Marituyang tinakalugan? Ha? Na, papanandangay. Mapandag-date, Kayat mo asawan, karelasyon ni Don Gudaw da Marituyang kan Maribanang. Sika, no niya ti panangawat mau. Katuan, kasta ti panagawat kaw. Dagijay mo't nga da asawa dati i-date ni Don Gudaw. Di pa'y lada tata single ta. Una niya. May sakan abalaw. Katsyak, single ak pa'y laang. At least, awan makuna dagiti tao. Ngam da Marituyang kan Maribanang ngay, ay awan na. Sigurado a pagsasaritaan ida dagiti kabaranggayan. Dagijay mo't adwa, Ang bayam, kaaging joy da. Bayat nga awan dagiti asawa da. Sa bagay, ngam ni Maribanang, mabaybay anan dagiti dingwunda. Ni kwarog kanumot tanti agpakpakan. Ay nagalasan. Naimbag nga ruda, tada ni kwaraw nga agpakan. Kasanon ngay no awan. Di pa ikat matay dagiti dingwunda. Ay una yan, mabisinan dagiti baboy dantay. Umsan pa simang batamang pakan ka dagiti baboy da. Nasaw ni nanakwana nga nakalugan da kano iti kutsi ni Dunggo daw. Ay una yan tibanang. Baybayan naman ito dagiti tarakan da. Pakanak man kiti dagiti baboy da. Tanay, mabisin daw na yan.
Nagimasentoy si daan tayo. Ay, paborito. Mix-mix. Uri siya, paborito ko na ita. Nagadumutan ti in-order mo akanan tayo dun gudaw. At dapay pansit ken ice cream. Uy, imusin tayo na kita. Ano di tayo maibaws? Di ipabalkot tayo. Ay, una. Ala, mangantay nga runay. Kalpasan na, intay ag shopping. Igatangan kayo, iti bakyayaw. Wan man, nagsaya atan. Ay, tay napintas abakya. Una. Ay, Kan igatangan kayo matan iti duster a Paris ti bakyayaw. ay na. Nagsaya atan. Imbagtadda ka ng tibanang, abayakas ta ti aramid mau. Agung unget ka kaday, kwarog. Kagungungeta ka talagang tay, ngamin. Awan manak na kang mau. Ha? Kayat mo tay pulong ka kina Uncle Kaw. Ay, anya kumangay ti ipulong mo ngar aramida. Kaday talagin enjoy Akaduham ni Dungo daw. Ha? Agin enjoy ka, ngambay-bay amat dagiti tarakin niyaw. No awanak ngagpakan, matayin dagiti tarakin niyaw. Kwa. Manipo dita. Sana Ay. kung ngagpakan ka dagiti dingon niyaw, makamukan. Awan dakas na, no yung kaglang-lang ay antay. Tinaskain, saan mo abay-bay ang dagiti tarakin niyaw. Agawit kayo na dagos. Ni apay ngay. Agkakanta tayo kumapay Ay, kwa dun gudaw. Masapul ngamin nga agsibugak kadagiti mula. Tanay, malaylay damutun kat sayang mat. Ay, oray siyak, dun gudo. Masapul nga inak mat agpakan kadagiti dingwan may. Tama nga numatay dan iti bisain. Sige. Ang umay kayo manan inton bigat ohain. Wen dun gudaw. Ay, inong tanak ngamin ni Kwarog, dun gudo. Ako na asaan adakas ti aglang ay. Basta saan ko kanu abaybay ang dagiti dingwan may kaniinteng. Nay, apay nga may nabaybay am ngay. Puno, ngay bagak akanayunan nyo ti umay ni ti balay kaw. Ang jak imbaga abaybayan nyo ti mula ken taraken nyo. Wen nga ro dun gudaw. Iso nga agawid kamay ta inak agsibaw. Ken, inak mat agpakan kadagiti dingwan may. Malain kayon. Tapod no, ti ko na ni Kwarog. Asaan adakas ti aglang ay, basta diyo baybayan nagiti mulayaw ken taraken nyo. Ay nanatoyang ken nanabanang. Nasaya at mata nakapagpanunot kayon. Unaan ti pagbiyagan, sakbay ti panaglangay. Ngan sakbay na, kaya't may manakablaawan ni Ma'am Susan ken Sir Rodolfo Urbano. Dita Avelino Street, Gisan. Naragsak a panagdangdang nagyo, Madam and Sir. Ken kastamata nakablaawan tayo ni Madam Esther Bayatan, dita Bagabag, Nueva Vizcaya. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jonah Rebutazo. Sound effects Triple R. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga stasyon agyaman kami iting kay panagdangag. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Madanin sa manang ti panagbubutaws. Kaya't ko, amay saak mat ama ko na nga opisyal dito'y kabildatan. Anya nga yung posisyon ti pagkandidatwam to, paray. Bagay ko ti kapitan. Ha? Saan ko akaya ti kagawad laeng? Tanababa.
Di kan sapay lang may karyatanog. Kapitan Kitden. Ay, ti trabaho ti tanaw, ti saan ang maikari kanyak. Nababao na ay apara kanyak. Kapitan, ti maibagay kanyak. Oh, No, ang kandidato ka, Kapitan. Ano laki di timas daw? na, apay kumamas daaw da. No kabaalan ni Kapitan Inteng. Oh, di kabaalak may. Na. Anya ka di tinakitam di ta cellphone mo. Takalaat mo't pamulagat ka. Ibagbagada ang matuloy sa Tibut House. Adamot mangibaga asaan kano ta dakkel ti pundo ang mausar. Anya nga ti punnaw. Ay, urayan tayo ti ibagada ijay nga to. Amumeten ti ipadamag da di ta cellphone kat agkakanat. Anya nga ta ti husto? Matuloy uno saan? Madanagan ka kaday. Taamangan dumasukatan ka. Na. Ay, nulakad na saya at ti aramid mo. Awan, ti pagdanagam. Saan lata may katidanag ta adan sa kanukalaban ko? Anya ti ko na Mila, kumandidato ni Dalmas akas kapitan? Asino nga'y tinakaibagakan ka? Isu ka no matimbaga na kandisabas nga asawak kagawad. Ha? Kasano ako mandidato ti saan ama nagtulong at taaw, ha? Imbaga na ka no. Ano kabailan ni kapitan? Kabailan na kanumait. Kapitan kanu ti bagay na saan akagawad. Ay na, kano saan ama nagtulong iti taaw ni Dalmas? Ngem adaw ti gagayem na apada na ama Marta kagawad. Sa bagay siguradaw, isuda ti mangibutos tukon kwa na, dagiti mamartag. Mapatumba pa'y nga ta ni Kapitan Inteng, asigod a kapitan kagawad. Narigat ti agsasaaw, makitan tulat taa. Maribanang, ada kanumot plano ni Dalmas alabanan ni Kapitan akas kapitan. Ay, apay ko maalabanan na. Kat saan damot nga agkabusor? Ay, di nakmaawatan, Maray. Agkandidato akas kapitan kanaw ni Dalmas. Anya, kumandidato akas kapitan, kunam. Un kanaw. Dayta mo ti agwarwaras adamag. Nasauna pa'y kanukan ni Sabas nga asawa ni Mila. Anya ngay nga rod no kasta, Maray. Di mo mabalin apawilan, no kayat na. Ngam saan ama nagtulong ni Dalmas? Ada papaidam na, no tulong ti pagsasaritaan. Adaday ta kadagiti tattao. Taisuda mo't ti agpili no asino ti kayat da nga agbalin a kapitan, marikwanag. Dalmas, pudno ka day ti dinmanon kanyak. Agkapitan ka hanaw. dakas kaday kagawad. Kabalak mat. Ay, saan mo't kit di adakas? Nga mangnamnama ka kaday, nga do ti mangpilikan ka? Na, nuad da gagayam ni Kapitan Inteng. At damat gagayam ko. At da ni Pari Badong amang ibutos kanyak. Oh. Ay na, Dalmas. Ibalakad ko, adimon labanan ni Kapitan. Na, ay ipasublat na maten at kinakapitan na. Nakabaybayagan a kapitan ni Kapitan Inteng. Apay, maaramid mo kaday, dagiti maaramid na. Ay katsiyempre nalaingak matap no amom. Adaw ti paglainga. Kumpirmadaw maribanang, nakasaok ni Dalmas, ket pudno kano ako mandidato akas kapitan. Ay, kasta ka de, Mare. Anya nga rud nga no iso ti kayat na. Bay, Wan matkit di Adamo at kalintagan na ako mandidato, inton umay apa nagpipilay. Ay, namin adon anay tantanday ta apa nagbubutos iti barangay. Ken kadagiti sanggonyang kabataan. Ay, matuloy nga taitan. Ay, siguro Maray. Imbag matla at agsagana dagiti adaplano na ako mandidataw. Ado aya ti adaplano na ako mandidataw.
Kaslakas ta nga rod, Maray. Adapay BHW akayat na mo ti kumandidato akas kagawad. Ay, delikado ka nga rod marikwanang. Anya nga rod ngay, Maray. Nasayahat mo. Tapno mapanasad na mo tag sirbay iti barangay. Gayem ko ni Pare Dalmas. So ano matuloy ti pa nagpipili ka iso ti pilyem to. Ala, wan. Isunto ti pilyak no gayem mo ako nam. Mayat na jay. Kanayon kami. Ngagad ka doon no at inom. Kandayaan. No isunto ti mga bak a kapitan. Nalakakan to nga umasidagkan kwa na ija barangay hall no adda masapul mau. Nalaka nga sidgan. Mayat na jay. Tanod na ka sa pulam. Matik. Barang no libre nga ron ti certification nga alaam ija barangay hall. No kasta agayem mo ako nam. Masigurado ka. Tagayam ko nga ron. San ka nga agdanag? Isunto ti ikurit ko iti balutak no madanon ti panagpipilay. Namnamak na ita. Tapno adan to gayam ko nga opisyal. Adugayam dagiti interesado, inton madanon ti panagbabalubal. Ambisyoso da kita. Uray ko mano nagagat da tumulaw. Ang mga notila honorarium mati urayan da. So asay-saya atem ti agserbe. Tapno si kamot laang ti agtalinaed akas kapitan. Saan ka gagdanag? Plansya ag amin agun-gunay ka. Tapno siyak tulat ti pilyon da. Kasano ko maaplantsaam? Apay, lopot ang maplantsa. Kat iyarig ko lang iti lupot na plansya. Ta napintas akitaan ti lupot na plansya. Kas tamit ti aramid ang nasayaan. Kasla na plansya. Anyat na pasamak mo. Apay nagpigpigirgar ka. Ay, nagbayag kalakit din na simbang pait. Malambin kan barigata na ka. Ay, ganano ka? Ay, nabinano nagsubli-subli kay Jabanyaw. Agbakwarak pa ay. Ay, nakapsuta ko na yan. Jaksan ka ba ilantimag na? Ay, agure ka tag para yatak panda ka di ospital. Karta nga mga round tamarigata na kauna yan. Nagsakit pa iti tiyan ka. Pare Dalmas, ay, kasapulak ti kadwa, mangawit ka ni bakit ka? Tayo pa ni ospital. Ay, pasensya kan. Nasakit ti sakak, paray. Sa anak ang makaawit. Ay, inkalamang kitan iti sa bali akadwam. Ay, pinanawan nakmatan. Ay, apay ngagtartaray ka masabat daw. Sabas. Agparaya takta ka sa pulak ti kadwa ka mangipan ka ni bakit ka o ospital, kapitan. Sige ta kadwaan ka. No ada makita ta di ta ada duma ta tao. Ay, abanta ta kadwa ta ang mga wit. Ay, mayat ka nga gawit, kapitan. Apay kit din saan. Intakit din ta mga nonya ti mapasama ka ni bakit mau. Intan. Nagpusyawan di bakit mo. Karte nga, karga ta iti ulas ta asiwan ta. Wan, kapitan. Sige, bagkat ta nga ipaida iti ulas. Oops. Jesus, napukaw ng sapay ti putan. Aday ta, inta mangala iti kawayan ta asiwantan. Wan, kapitan. Saan sa makasaw ti asawa ka? Isungarod adarasan ta. Sa kunti mangimaniho iti tricycle ni Kwarog ta imbati na kanyak ti susi. Agyaman ako na ka na kayo, kapitan. Saan ka nga agyaman? Darasam ka di. Day takat pagrebengak mitlang kas barangay kapten. Nag-dehydrate gayam ti asawam ko na ti doktor. Imbag ta nayag ta dagos ti ospital. Dakdakas kumati na pasamakan ko na no di ta insambot. Ni Pare Dalmas, ti mo na nasabat ka. Nagparaya taken ko na ngam ko na nasakit ti saka na. Kasanuan na sakit. Kit nakitak amagmag na. Mapansag birok manen iti kainuman na. Kunak no nasaya tagayam ni Pare Dalmas, kapitan. Saan gaya mamapangnam naman no tsimputi rigat. No da kasapulan yaw. Umasidig kayo lakanyak. No lakit ka ba ilak? Si dadanak at tumulong.
Da kayo gayam tirumbengag layon na kapitan tama nagtulong kayaw. Sana jay amo na kalang no ada arak asang sangwain kapitan. Dagiti gayam iti arak. Amo da ka no ada arak. Ngem no iti rigat. Ay sus. Kaaduan ti pambar. Kumusta kayon diti ospital? Nasa uninting anakaro kanumat tinapasamak kan ka. Ay, jak amo no niya tinapasamak kanyak itay kapitana. Imbag tada kan ni kapitan akadwa nila kay ko anangawit kanyak. Ay, kasta nga ruti imbaga ni Inteng. Iso nagdanagak kat imayak. Imbag nakapuot kamot lang idinadextros ka. Kan adda agas nga intenda. Saan kun nga amo tinapasamak? Tadyak meten na puutan, kapitana. Agpaimbag ka, tapno makaawid kayo adagos. Ay, no siyakat jak maanduran ti agbayag diti ospital. Kas lang amin, agas amin, ti maang angot ko. Dakkel ti utang mi na imbag anakam kada kayo, kapitana. Ay na, saan mo nga ibilang dayta nga utang anaimbag anakam. Dayta ti kunada apagrebengan iti pada at hao. Nasayata nakawitan diti balay. Kunaklakid din no niya ti mapasamak mo. Anya jay kunam, ni Dalmas ti mo na nagpaarayatam. Wen, impambar na nasakit ti saka na. Limpyo mo't kano ti panagnana. Iti tiyempo ti rigat ti pakakitaan iti napudno agayam. Iso ano madanon ti basing kawal. Ibabawik dyan baga kani paridalmas ti surat ko iti balota. Ay, nagruna kanyak. Saan mapangnamnamaan day jay atao no at darigat? Saan gaya man nasaya ti ugali na? Napatag ti lingat na. Saan akas ka ni Kapitan Inteng si dadaan at tumulong iti pakarigatan? Uray saan mo atang tangdanan? Ni Kapitan Inteng ti ilayon ko, akas kapitan ko. Gumatangak man kagawad. Nasaya at kadintirik na, Mila. Ay, wen kagawad. Dakkel ti utang mi na imbag anakam ka ni Kapitan. Imbay nakpay sinarungkaran ni Kapitan ay ja ospital. Nasaya at damot kat kada tayo akabaranggayan da. Ngam ni Dalmas, saan ama nagtulong no darigat? Nagpatulong kayo kadikan kwa na. Wen kagawad. Ngam nagpambar sakit ti saka na. Kat saan kanuman ngagpilpilay. Kat imbag nga rod mo ta nasabat nila kay mo ni Kapitan. Ay, nuawan ni Kapitan. Jak amaw noan niya tinapasamak kanyak. Day, si kamot day tamasabat ko, Mila. Kumusta kan? Ay, mayatan, Kapitana. Nagapuak ijitersina ni kagawad kwanang. Imbaga kadag iti tattao ti panang tulong ni Kapitan kanila kay ikaw idinagsakitak. Day, apay amasapul nga iwaragawag mo pa iti panang tulong ni Inteng kada kayo. Ay, kayat ko nga men nga isupay ti aglayon Kapitan, Kapitana. Saan ko kayat nga Kapitan ti paidam adi na kayat ti tumulong. Ay, amangan no kaguran nakatitaw akayat na ti agngay-angay inton umay apa nagpipili. Ay, ibagbagaklaag matipod no, Kapitana. Nagturod ka na kita daduma, kayat dati agngayangay. Idin tutawan pa'y naaramidan da na saya at iti kabaranggayan da. Ado ti kakastatat tao. Gapula ang iti honoraryom. Iso nga ikagumaan da ti agngayangay. Parisabas, tumagas tapay di ta pagiinuman. Ang daman gaya man nakatakdar nga arak pare. Iso nga ron nga imbagak a dumagas kapay. Umay ka, tumagay ka. Muna, narigat ti mangpahay ti grasya. Ay, kasta pare. Uminom ka mat. Tanda, ti panaggagayam day tanga arak. No kasta, gayam mo ti tao no adarak pare. Ngam no awan arak, sana na gayam. Anya ti kayat mo asawain pare. Awan, sinong batak lang dyan bagam. Di nakmatliplipatan intun basing kawal. Pasensya pare.
Hindi damaw kat si kati pinilik. Hanggang saan ko mabalin nalipatan ni Kapitan Inteng. Tayo titimulong, hindi ka sa pulak titulong. Iso nga itad ko ti suportakan ko na. Ni Kapitan Inteng ti suportaram? Amin ako bagyak at kinid daw ko ni Kapitan Inteng ti suportaran may. Tapno makasubalit kami matkan ko na. Anya? Ay, sayang. Maaba kaklakit de, no ibagam ka dagiti tattao tinapasamak. Talaga